Раԥхьаӡа ҳара ҳаҭааит есыҽны хыԥхьаӡара рацәала ауаа рацәа ахьеизо ауаажәларратә транспорт, автобусқәа, атроллеибусқәа, амаршрут таксиқәа ахьгылоу аҭыԥ. Араҟа арныҟәцаҩцәеи апассаџьырцәеи асанитартә нормақәа иахьынӡарықәныҟәо аилкааразы. Иазгәаҭатәуп, ҳҭыхратә гәыԥ аус аунаҵы ииашаҵәҟьаны иаҳбаз асахьа угәы иахәартә ишыҟамыз. Ауааԥсыра реиҳараҩык асабрада ныҟәыргаӡом, ачымазара ҳацәшәаӡом, асабрада ҳахәаӡом, уимоу алаҵа ҟаҳҵахьеит, уажәшьҭа акгьы ҳахьӡом ҳәа азгәарҭоит. Иҟоуп акамера анырба изхазҵаз, ацәажәара мап ацәызкуаз, уимоу иахәҭамкәа иҳацәажәазгьы ыҟоуп. Почему без маски? Просто. Что значит просто? Ты не боишься заболеть? Нет, я уже переболел, поэтому. Ну, второй раз тоже люди болеют. Что делать? И что, тебе не страшно вот так ходить? А вдруг ты кого-нибудь заразишь? Не заражу, я уже переболел. Почему без маски? Не знаю. Не взяла я себе маску. А вы не боитесь заболеть? Вы вообще за статистикой не следите? Но это же вас не защитит, что в сумке лежит. Защитит. Каким образом? Иазгәоумҭар залшом, ҳауаажәлар реиҳараҩык асабрада шныҟәрымгогьы ахдырра аарԥшны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа шеицәахо гәазҭогьы ыҟоуп. Я болела месяц назад, тем не менее я ношу маску. Я боюсь быть переносчиком маски. Но у нас этого не понимают люди. Я не знаю, слов нет, дурдом. Абас есыҽны иныҟәыжәго? Есымшагәа аҩнгьы иныҟәызгоит сара. Иахьагьы сахьнеилак, иахьабалак иныҟәызгоит, даже агәылара. Пассаџьыртә транспорт арныҟәцаҩцәа рыбжьара акәзаргьы асабрада ныҟәызго маҷуп, аха дара ирҳәоит амҩа ианықәло аамҭазы ишырхарҵо, иара убас апассаџьырцәагьы ишрарҳәо. Аха дара ражәақәа ахьынӡаҵабыргуа аҳәара уадаҩуп, избанзар аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз ишахәҭам рхы мҩаԥыргеит, ҳацәажәара мап ацәыркит. Почему у вас пассажиры без масок? Я открою дверь, спросите, пожалуйста, вы сами. Ну, а вы почему им ничего не сказали? Что могу сказать? Чтобы одели маски. Почему они без масок? А я что, им одевать насильно буду, что ли? А вы им не говорите? Я пока ещё не сел туда. Сяду, А почему вы сами без маски? Потому что я на улице стою. Сяду, одену. То есть в маршрутке вы соблюдаете все меры? Конечно. И каждый пассажир в маске должен быть? Ну, просим одеть. Если не одевают, что нам делать? Выгонять людей, что ли? А вы не боитесь заболеть? Не боюсь, я маску одеваю, и, во-первых, я вакцинировался. Чё мне бояться? Абраҟа иҳәатәуп, ишыҟоу имӡакәа зусура атәы ҳзеиҭазҳәаз амашьынарныҟәцаҩцәагьы. Ираҳҳәаргьы изамаҳауа ами. Аиеи, аха ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара есыҽны иацлоит, шәымшәаӡои? Ҳашԥамшәо? Ҳшәоит, аха дара ргәы иаҭахымзар, иахарымҵозар иҟаҳҵан. Арныҟәцаҩ иҳәар акәӡами? Уи акәӡам. Арагьы ҳамоуп, асабрадақәа ара иҳамоуп, изҭахугьы раҳҭоит, аха мап ацәыркуеит. Имӡырӡои? Иазыӡырҩӡом. Еиҳарак сабрадада иныҟәома? Еиҳарак ҳәа ус иԥхьаӡаҵәҟьаны исыздыруам, аха иоуп. Иҭаҳмыртәар, ҳаишьцәа иалагоит, иҭаҳартәар, иалҵуам, ишԥаҟаҳҵари, ҳаргьы капеиқәак аҩны иааинаҳгароуп, иҭаҳмыртәаргьы ус ҳамургьы ҳзычҳаӡом, ус аҩыза аамҭа ҳҭагылан ҳауп. Ираҳҳәоит, зегьы ираҳҳәоит, уи адагьы ауӡом, уаҳа иԥсыхәа аӡам ҳәоит, аха агәра ргом саргьы. Анаҩс ҳара иҳаӡбеит аџьармыкьаҿ аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилаҳкаарц, араҟагьы аиҳараҩык асабрада ныҟәыргаӡом. Избан ҳәа ҳанҵаа, шьоукы ҳахәаҽуеит, даҽа шьоукы алаҵа ҟаҳҵахьеит ҳәа рҳәоит. Абра шәаабҭаху. Аиеи, аха изышәхами? Ҳҭахӡам, ҳа ҳацәшәаӡом ачымазара. Шәышԥамшәои, ишәымбаӡои, есыҽны ауаа ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иацлоит? Хьаас иҳамаӡам, асабрада сызҭоу бсырбоит уажәы. Ԥшьцырак сымоуп. Шәыкәша-мыкәша иҟоу иҭшәырхьыр ҳәа шәымшәаӡои? Ҳара ҳачмазаҩхаӡом, иҳахьӡом, ҳара алаҵа ҳамоуп. Ҳазҭахуп адокумент. Алаҵа шәымоуп, аха Иахьӡузеи, ҳаҟаҳҵахьеит агәыр. Ахыхьчарагьы аҭахым? Уҭахӡам рҳәеит аврачцәа. Иара убас аџьармыкьа акәша-мыкәша иҟоу адәқьанқәа ҳарҭааит, араҟагьы ҳнеира аӡәгьы дамеигәырӷьеит, уимоу акамерахь ацәажәареи азҵаарақәа рҭак аҟаҵареи зынӡа ирҭахымызт. То есть тут куча людей без масок. Это как понимать? Вы сказали, что вы кушали, понятно, но они тоже кушали? Кто мне может ответить? Вы с какой организации? Абхазское телевидение. Очень приятно. Может, пообщаемся, подойдёте к нам? Асабрада зышәхами? Шәымшәаӡои, шәыкәша-мыкәша иҟоу ачымазара ацәшәырхьыр ҳәа? Ҳзыцәшәои шьҭа? Заантәи ҳҿаҳҵо. Иаҭахуп азоуми? Шәымбаӡои, есыҽны ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иацлоит. Шәацәымшәаӡои? Это не моё. Абас ахымҩаԥгашьоуп изыхҟьо хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра ахьычмазаҩхо. Убри аҟнытә даҽазныкгьы аҳәара ҟаҳҵоит, аиҳабацәа шәрызхәыцны, асанитартә нормақәа шәрықәныҟәаларц. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.